besarnya dia punya ombak. Besar betul dia punya ombak. Mama ada boya. Awas danger. Ada orang kesiukan nih ombak besar di sini. Kuatnya ombak, guys. Nah, ini sedikit kemah sudah. Kuat betul ombak, guys. Besar ombak dia. Welcome to Pulau Kelambu, guys. 3 tempat sudah kita bertukar-tukar. Sebab hari ini keadaan laut yang tidak berapa bagus, kuat ombak. Nah, tengok guys. Dia mencari pot memancing. Nah, finally di sana sudah dia. Saya lagi cari pot memancing. Mama juga pergi sana. Mana? Di sini. Sekejap, Pak. Licin batu dia. Batu memancing di sini, guys. Ombaknya kuat. Tenggelam. Ada ikan juga kan? Sini pun ombak. Hati-hati, Nis. Mama nih. Ya.
Wow, ada ikan. Yeay, dapat. Dapat tompel. Yang. Oh. Mana? Kuatnya. Dapat ikan tompel. Tapi masalahnya kok tombak. Kok tombak di sini, guys. Depanlah hari ini memang kok tombak. Di mana-mana laut kami pergi 3 tempat semuanya kok tombak. Memang pot ombak nih hari ini. Jadi Walat betul nih ombak, guys. Wow, guys. Wow, ada ikan loh, guys. Tengok, guys. ikan. Yang Itu ikan. ikan kecil. Ceri bukan? Iya kan? Mangga ceri. Jel, kenapa kau? Wah, dapat ikan lagi. Aku nggak tahu kenapa. Aku dipotong dulu. Siap. Ala ikan. Ada ikan ini. Mama letak anak teman mama nanti kan bang. Tahu lah di sebelah. Dan letak pas. Mama aku kan mama kena kepala aku kan. Darah darah. Bersiap. Come on. Oh. Semoga ada ombak. Ikan tompel besar. Besar, guys. Kita minta bang mancing dulu. Ombak besar ini. Ya.
buka dulu guys. Unai dia. Ih, Ini matain. itu mandi. Hah? Yang tempat tidak mata dia. pasangnya. Kenapa itu? Memang dia masih kecil. Ditinai dia. Tinai. Kenapa tinai dia keluar? Ini aku lihat. Mama kenapa tinai dia keluar? Alah, nggak tahu. Miss, jumlah kita mandi. Abang takut. Mana? Siapa kau deh? Mana? Menyeramkan lah kau.